Bismillah. نعم، في باب الصوم، لكن في أي ويلزم الصوم. ويلزم الصوم لكل مسلم مكلف. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ويلزم الصوم لكل مسلم مكلف قادر. وإذا قامت البينة في أثناء النهار وجب الإمساك والقضاء على كل من صار في أثنائه أهلا لوجوبه، وكذا حائض ونفساء طهرتا، ومسافر قدم مفطرا. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Alla tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amiin. Wallifiiɗo, yo Alla yurmin en, yurmina mo. O adday o fuɗɗori ɗoo hannde e oo darsu men ɗoo, shartiiji waɗɗagol korka suumayee. Korka suumayee no waɗɗoo neɗɗo si tawii ɗii shartiiji ɗoo timmii e hoore makko. O wi'i, wa yalzamu, no waɗɗoo, as-sawmu, korka kan, ka waɗɗoo hombo? Li kulli muslimin, wonde kala julɗo. Sharti arano on ɗi ɗon. Ɗo wi'ee no waɗɗii a hoore, tawa hara ko a julɗo. Mo wonaa julɗo, korka waɗɗaaki mo, ko waɗɗii mo tawa ko naatugol ka Lislaam. Ɗun ɗoo woni ko ɓuri sellude kon, furu'u shari'a, laysa, al-kuffaaru laysu mukhaatabiina biha. Jooni non, wano juulugol, hoorugol, hajjugol, ɗun ɗoo waɗɗike neɗɗo woo taw so wonii julɗo. Kono oo aaya ɗoo, ɓay heeferɓe ɓen lanndaama ka yiite, "Ma salakakum fi saqar?" Qaalu, "Lam naku minal musallin." Ko honɗun naadi on ka yiite? Hari men juulataa. Ɓe addi ella on ko naadi ɓe ka yiite ko anngal juulugol. Ɗan holli wonde hari julde nden no waɗɗii ɓe. Ko ɗun waɗi arbaabul usuli ikhtalafu fil mas'ala, wal khilaafu laysa lahu samarun. Ɓe usulu ɓe, ɓe yeddondiri e mas'ala on, est-ce que ɓe heeferɓe no yamiraa e ñaawooje ɗen ka Lislaam, juulugol, hoorugol, hajjugol? Ko ɓen ni ɓe yamiraaka. Ɓay si ɓe waɗii, ɓe jaɓantaake. Si keefeero hoori, maa o juuli, maa o hajjoyi, o jaɓantaake. No waawi goɗɗo inna ko honno keefeero juulirta, maa ko honno keefeero hoorirta. Am no waawi, keefeero no waawi juulude. Imma fii ɗaynugol yimɓe, ci mi ɗayna ɓe, mi jofindina ɓe, mi faamina jooni ko mi julɗo. Juulida e maɓɓe, ne ndaarale o, mi sikkunoo ko keefeero, kono anndi o juuli, ne ko mi jofin ɓe. Maa hara ko hulgol. He, ɗoo si mi juulaali ɗoo, mi anndaa si ɓe layyataa ko lan nani, accu ɗoo ko Boko Haram won ɗoo, mi juulu ɗoo, yandi mi feƴƴa. Mi yaha mi lumbiroya. O juula fii ɗun. Jaɓataake, ɗun kan no fottanaa. Ala kulli, woɓɓe inni no waɗɗii ɓe ɓay sabu oo aaya ɗoo. Kono wi'uɓe no waɗɗii ɓen, ɓe inni no waɗɗii ɓe, hiɓe wi'a yo ɓe waɗu, kono ɓe reway ɗaa taw saabiwal ngal ko wi'ugol, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Ɓee ɗaa wi'a, "Oye waɗɗaaki ɓe." Ko yo ɓe wi'u ɗun ɗon taw non on tuma hati non haray waɗɗike ɓe. Ɗun waɗi dinɗe alaa e yeddondiral ngal, natiija on ko gooto. Idan, korka kan, ɗi shartiiji ɗoo, bee ɗi timma tawa. En anndi tawa sharti arano on fii kala kanko o senndindir, kono ko gootum. Sharti arano on ko tawa lewru ndun yo ndu tabutu. Sharti fii yo korka kan waɗɗo ko bee lewru ndun tabita. O yewtike en ko honno lewru suumayee tabitirta. Imma ko jamaa buy yi'a, maa ɗun yimɓe ɗiɗo yi'a nunɗuɓe, maa ɗun ko selli kon, maa ko ɓuri selli kon e konguɗi karamokooɓe ɓen, gooto hoolaaɗo yi'a, o wi'i hay si ko debbo. Ɗun o tabintinani en ɗun ɓaawo ga. O yewti en maa ɗun saboto suumayee ndun timmina balɗe 30. No woodi ko ɓe yeddondiri ko en wowlaano, alhisaabul falaki, kontirgol kalandiriyeeji ɗin. Taw si no tuugee tun e yimɓe annduɓe ganndal falak, no lebbi ɗin darorta, no ɗi maayirta, koode ɗen e ɗuma dow ga, jannguɓe fii dow ga ɓen, ko ɓe limata kon, ɓe konta, ɓe inna on ndu ɗo lewru ko e nde hitaande ɗo, ndu ɗo lewru ko 30 ndu heɓata, maa ko 29. Kontirgol no yarli, si ɗun no ɓe wi'i en ɗo jooni haray saboto suumayee gasi, janngo ko goo suumayee, ɗun feppondiri kamɓe ko ɓe konti kon ko ɲande sikke. Si en maho e hoore ɗun, ka en mahataako e hoore ɗun. Jumhuure no yaha nde mahataako e hoore on calcul ɗon few. Ilmul hisaab, en mahataako e hoore ɗun ɗon hoore nden sikke. No Shaafi'iyankooɓe ɓen e konngol maɓɓe, hiɓe wi'i kamɓe no mahee e hoore ɗun. Kono ɗun ɗon ko selli kon mahataako e hoore mu'un. Ɗon no ngo yeetiken no en charte waɗɗagol korka, ko si tawi lewru suumayee ndun tabiti. Feƴƴi ɗon hara yonti to hara ko julɗo. Tammun ɗun, ko mukallafin yo taw hara ko hellifaaɗo. Korka waɗɗataako paykun, kun hellifaaka. Haray waɗɗaaki mo few. Si non mukallaf, haray ko piiji ɗiɗi timmata e neɗɗo, o wi'e ko o mukallaf. Ko albulugu wal aqlu. Ko taw hara duuɓi makko ɗin hewti kellefuyee. O heɓa duuɓi 15. Maa ɗun maande kellefuyee feeɲi e makko. Maande kellefuyee ka sonnaaɓe hara naa heɓugol duuɓi 15 ɗin, ko yi'ugol ƴiiƴan fiilayeeru. Si tawii sonnaajo on yi'ii ƴiiƴan fiilayeeru, jiwo on yi'ii ƴiiƴan fiilayeeru, ado duuɓi 15 timmande mo, haray o hellifaama. Maadaama ko fewndo ka tawata aada no yaari wonde hii wano oo jiwo ɗoo no waawi fiilaade. Ka worɓe ɓen, ko hoyɗitagol. Si tawii suka on yahii, o wattii waalaade, o ɗaano, o hoyɗa mo yiida e sonnaaɓe, maniyu tigi tigiijo on yalta e makko. Si ɗun waɗii ado heɓugol duuɓi 15, ɓorde ka ɗun ɗon fuɗɗii mo ɗon, haray o kontaama ko hellifaaɗo. Hiɓe kafi, ka duuɓi 15 gorko e debbo no kafi. Si ɗin ɗon maandeeji araali e makko, haa heɓi duuɓi 15, ka lislaamu haray o wonii hellifaaɗo. Leeɓi laɓorɗi ɗin, leeɓi fuɗɗooji takko awra ɗin, woni ko gorko, woni ko debbo, si ɗii ɗoo fuɗii ɗi njanɗi, ɗi ɓawli, ɗii ɗoo haray ko maande kadi wonde o hellifaama, sabuna aada no yaari, ɗii ɗoo fuɗantaa boobo. Ɗoo ko go'o e ko wi'etee neɗɗo heɓata wi'ee o woni hellifaaɗo. Ɗimmun ɗun ko haqqille. Si tawii neɗɗo timma haqqille, ko o toowi duuɓi woo, haray na o hellifaaɗo. Maanaa, laysa mukallafan, o fawaaka hay fus. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki, "رفع القلم عن ثلاثة، عن الصبي حتى يحتلم، والمجنون حتى يفيق، والنائم حتى يستيقظ." أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Idan, wi'aama mukallaf, haray ko ɗii ɗoo ɗiɗi timmi e makko, duuɓi makko ɗin hewtii fawegol, yamiregol, haɗegol, tawa kadi mo jogii hakkil, لأن العقل هو مناط التكليف. Yani, fawegol ngol, wi'ugol waɗu e accu, ɗun ka miranhun ka ɗun tumbetee ɗon, ko haqqille ɗen. Qaadirin taaganaaɗo. E wi, لا تكليف مع العجز. Si tawii neɗɗo o ronku ko o gaynata kon fes, haray o fawaaka. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah fawaa wonki ko ki maraa feere. Idan, ko yo suumayee daro, tawa on tigi ko julɗo, tawa ko jon haqqille, tawa ko hellifaaɗo, tawa ko taaganaaɗo. No ɓeydoyi ɗon, tawa ko jooɗiiɗo ka muuɗum. Si ko seteejo kadi, no yeddondira seteejo no fawaa ka fawaaka. هل هو مكلف مخاطب بالصيام، لكن جاءت الرخصة فأسقطت الصوم عنه حال السفر، أو أساسا ليس مخاطبا في هذا الوقت، إنما يخاطب بعد الوصول أو بعد الرجوع؟ أيضا خلاف لا ثمرة له كأصول. Yani, fewndo ɗon ka o woni setaade ɗon, himo inna hey hooru. Himo yamiraa ɗon, kono neweende nden ari inni, "Habbo seeɗa." Ka asasan taw o wi'aaka, o yamiraaka hoorugol few, haa ko tuma o hewtoyi, non wi'e awa, e tuma, yani, suumayee maayi, fewndo yoɓugol ngol wi'eɗo non awa, hiɗa anndi, hari a wi'anooka ya hooru fewndo ko wonɗaa seteejo, awa kono jooni hooru. Ko fewndo honde o yamiraa? Ko fewndo ka seteyaagal ɗon, kaa ko fewndo yoɓugol ngol? Khilaafu usuliyankooɓe, ɓe jogii toon haalaaji ɗuuɗuɗi, naa ɗum no fof himmi. No fawi ɗon, sifa makko kanko tigi, sonnaajo wonduɗo ƴiiƴan fiilayru maa ƴiiƴan jibingol. Kanko kadi fewndo ɗon tigi tigi himo innaa yo hooru. Si en wi'i himo innaa yamiraa yo hooru, ko honno yamiraa yo hooru, innaa kadi so hoori sellataa? No gasataa ka wi'e himo innaa yaa hooru, tawa si o hoori kadi innete ko meere. Kono ɓe in ɗon wonaa mukallafa few. Jooni ko tuma o laaɓoyi e ƴiiƴan, wi'e non awa hooru, ko ɗon o yamiraa. O ɓeyni o himo yamiraa fewndo ɗon, kono himo foygintinnanaa ɗon waɗugol ngol application on, kono luwa on no wallinaa, ko say application on newi wo inne yo waɗu, yo applique. Ɗon kadi ko gootum simaaru on, ani khilaaf biduni samar. Idan, ko ɗii ɗoo woni shartiiji fii yo korka kan fawo on tigi. O wi'i, "وإذا قامت البينة," si tawii seede on ñiiɓii darike, seede wonde suumayee arno, ndu darino e jemma feƴƴuɗo on. Kono ɗun ko tabitiri في أثناء النهار, ko hakkunde ñallal ngal, ko e nder ñallal ngal. وجب الإمساك, haray waɗɗike jogitagol, والقضاء, e yoɓugol, على كل من صار, e hoore kala wontuɗo, في أثنائه, e nder ñallal ngal, أهلا, ko o fodduɗo, لوجوبه, waɗɗagol korka kan. Si tawii neɗɗo himo ñaamude, hari himo ñaamude, himo yarde, ɗun ko ñande sikke ni. O anndoyi wano ka fanaa lewru ndun arno hanki. Ye, ndu arno, mi anndaano fes. Min non mi itti kooƴe. Awa, ɗoo jooni, ɓay ndu tabiti, dalil heɓike, ɓorde ɗon ka annduɗaa ɗon, ɗon e naange mutude, ɗon waɗɗike ma, yaa jogito, naa yaa ñaamude, hannde kadi naa yaa yar. Ko yaa hooru ɓen ko lutti kon e ñallal ngal ɗon. Ɗon goo ko waɗɗi ma. Ɗiɗi, ngal ñallal ɗon no waɗɗi ma yoɓoygol ngal. Ɗun ɗoo woni ko selli kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen. Woɓɓe no wi'i, si tawii hari a ñaamaali, taban ɗoo si tawii a ñaamii, si annduɗaa ko yaa hooru ko lutti kon e ñallal ngal kon ɗoo no fottana a yoɓoyay. Si tawii non woni haa e 10 heures, 11 heures, a ñaamaali, kono a anndaa non lewru ndun darike. Imma ko haɗi ñaama, a heɓaali taw ko ñaama. Maa a weelaaka taw. Tun non khabar aroyi wonde ndu arno. A wi'i, "Alhamdulillahi, jaka batte mi ittaano kooƴe." A fiɓii ɗon annuye. Ɓay hari law a fiɓaa annuye goy. A hoorii ɗon ñallal ngal. Haray ngal ñallal ɗon, taban a jogitagol ɗon ko lutti kon hoora e ñallal ngal ɗon, ɗun ɗon no farli, ɗun ɗon kan haala alaa ɗon. Kono yalli ngal ñallal ɗon, a yoɓoyay ngal kaa ɓay hari a ñaamaali ɗun ɗon gayni. Jumhuur en yaari wonde ngal ɗon ñallal a yoɓoyay ngal. No o wi'i ɗon, ay wajaba al imsaaku wal qadaa'u. E riwaaya Imam Ahmad, ba'dul muhaqqiqiina no tabintinni mo, ɓe inni no ngal ɗon ñallal a yoɓataa ngal few. Fii kala anniyee on ko sincirɗaa mo ko ñalorma, kono ɓay ko e sikke hari a anndaa, ɗon ngal, ɗun ɗon yoni. Ko ɓuri sellude kon, a yoɓoya ñallal ngal. E neɗɗo tawi na o julɗo, wona haa e fana, o silma e nder suumayee. Ko e nder suumayee on o silma, inne ñande 10 suumayee woni e fana, o ari, en addi mo ka juulirde ɗo, o silmi. Ko lutti ɗon ko ngal ñallal ɗon, kono en innete jooni ɓay hari na o julɗo, hari o wurin o itti kooƴe, wurin hay o soƴƴi. Jooni ko lutti ɗo ko yo ñaam. Muujibu ko o wi'i ɗo kon, o inni o, ko yo hooru ko lutti ɗon kon e ngal ñallal. Yalli non haray ngal ñallal ɗon o yoɓoyay ngal. Ɓay feccere ñallal ngal no waɗɗii mo hoorugol. Jooni non korka kañum kuntitataako, ñallal ngal taƴataako, peccun ngoo hooro, peccun ngoo lutta. Ɓay taƴataako, jooni bee o yoɓa ñallal timmungal. Kun kuntun kun o hoori ɗoo, ko lihtiraami Ramadan. No waɗɗii mo yoɓoygol ngal ñallal ɗon. Tayib, jiwo woni haa e hakkunde ñallal ngal, o fuɗɗii fiilagol. Fiilayru makko aranuru ndun, fuɗɗagol makko fiilagol, ko Alla feppindiri e suumayee, feppindiri kadi ñalorma suumayee. Anndi ɓorɗon o woni ahal. O woni e yimɓe ɓe korka waɗɗi. Tawa ngal ñallal ɗon o hoorataa ngal, ɓay o fiilike. Kono ɗon anndaa debbo fiiliiɗo e nder ñalormaaji suumayee, ɗin ñalormaaji ɗi o fiili e muuɗum, o hoorataa ɗi, kono o yoɓoyay ɗi ka. Eyo. Jooni, ndun fiilayru makko aranuru, ɗen balɗe ɗe o fiili e mun ɗun, no e nder ɗen feccere ñallal ngal fuɗɗi, o fuɗɗi fiilaade ngal, o yoɓoyay ɗe, kaa ko ɓorde ka o laaɓoyi ɗon, haray ko ɗon jooni kontaa, o naatii jooni. Ɗun to, o khitaabu on, o yamiregol yo o hooru ko ɓorde ka ƴiiƴan ɗan wi'i mo pat, wonaa ka o laaɓoyi ton. Lahastumul farqa, wattanii la e ko serti kon. Si en wi'i ko ka o laaɓi ɗon, ko ɗon o ewnaa, haray ɗee balɗe ɗe o fiili e mun ɗaa, o yoɓoytaa ɗe. Si en wi'i ewnegol makko yo hooru, ko ɓorde ka ƴiiƴan ɗan wi'i mo pat, pise o woni ɗon mukallafa, haray ɗen ɗon balɗe o yoɓoyay ɗe. No e nder ɗen balɗe feccere ngal ñallal ɗon, ngal o yi'i ƴiiƴan fiilayru e muuɗum. Ɗon ɓuri sellude. Donc ɗum o wi'i, mo woni jeyaama e ɓe korka farli, kono fuɗɗagol farlagol ngol ko e nder ñalorma on. Imma ko ɗon o anndi ngal ñallal ɗo ko suumayee, maa ko ɗon maande kellefuyee nden ari e makko, ɗo haray waɗɗike mo e ɗum ɗo. Si ko feetunooɗo, o feetiino, masalan, lebbi 2, mo feeti. O ndikkoyi non e fanaa suumayee, e fanaa e nder ñalormaaji suumayee ɗin. O wonti ahlan. Idan ɓorde ka ɗon, ka o ndikki ɗon e feetere nden, tumbere ñalorma suumayee, ɗon e naange mutude no waɗɗi mo yo hooru, ɗum ɗon kan yajibu alayhi l-imsak, ɗum ɗon kan biduni kalam. Haray ngal ñallal ɗon o yoɓoyay ngal? Hii. Ɗee balɗe luttuɗe ɗe o hooraan ɗen fof sabu feetere nden, ɗen ɗon himo yaafaade. Kono ɓay juz'un min al yawmi asbaha as-sawmu waajiban alayhi, no o wi'iri ɗoo ni, haray no waɗɗii mo ngal ñallal ɗon, o yoɓoya ngal. Ɓay ko wi'ɗen kon ñallal kan feccataako korka, e feccere goo moƴƴa, nde feccere bona. Ko ɗon non kadi wi'eten faɗɗanooɗo, hari mo e koman, o aroya yewtugol fii ɗun ɗon, kan kadi si o ɗiwti e nder ñallal ngal, ko lutti kon e ñallal ngal no waɗɗii mo jogitagol, yoɓugol ngal ñallal ɗon no farli mo, oo ɗoo kan sikki alaa, yeddude alaa haa fii waɗɗagol makko yoɓugol. O wi'i ɗoo, wa kadha, ko wano non kadi, haa'idun, fiilinooɗo, wa nufasa, e wonduɗo ƴiiƴan jibingol, tahurata, ɓe laaɓi e nder ñallal suumayee. Sonnaajo fiilinooɗo, o laaɓa wa e fanaa. Hari o ittiino kooƴe, o soƴƴi, o soƴƴa tun, ƴiiƴan nan taƴa, o ndaara o tawa o laaɓi, o yaha o lootoyo. Ɗon e kiikiiɗe, o wi'i ɗoo kanko no waɗɗii mo jogitagol, naa yo ñaamu dey. Ko non sonnaajo jibinnooɗo mo wondi e ƴiiƴan, wonoyi tumbere ñalorma suumayee, ƴiiƴan nan taƴi. O ndaari o tawi ƴiiƴan ko o jibinirnoo kon, batte ko o jibinirnoo kon, ƴiiƴan nan ɗan alaa hannde kadi. O looti. Tawi lutti ɗon e naange mutude, masalan, leer 2, leer 3. Ɗoo o wi'i kanko no waɗɗii mo yo jogito, wonaa yo ñaamu ɗin ɗon leereeji luttuɗi. Taban yoɓoygol ngol kan haala alaa. Woni ɓee ɗoo ɗiɗo, itten ɓee ɗoo e ɓeya ɓaawooɓe. O wi'i ɗoo wa musaafirun e seteejo. Qadima o ari, o hewti ka makko muftiran tawi ko o taƴuɗo. Seteejo hari mo iwde Maamu, o ari haa Kindiya, o itti kooƴe. O ari non o hewti Konaakiri, o hewti wa e 10 heures ma 11 heures ni. Kono hari o itti kooƴe ka laawol, ɓay bi'iti bar ko seteejo, seteejo newna taƴugol. O hewti non Konaakiri e 10 heures, hakkunde ɗon e naange mutude, o wi'i oo ɗoo kadi no waɗɗii mo yo hooru kon ko lutti ɗon. Ɓee ɗoo tato, yeddondal no woodi. Est-ce que ko lutti ɗon kon e ñallal ngal no waɗɗii yo ɓe jogito? Ko ɓuri sellude kon waɗɗaaki. Naa no yaari ɗoo non fes. Kala taƴuɗo suumayee taƴiri sabu huunde nde shariya newni inni si ɗun ɗoo waɗiima taƴu. O taƴi haa o gayni. Tun nganto ngon iwi. Tawi ñallal ngal lannaali. Himo newnana ñaamugol kontingol taƴugol ngol, ko lutti kon e ñallal ngal. Ɗun ɗoo, ko oo qaayida ɗoo ɓuri sellude. Kono waɗi ɓe adda ɗoo junnitol, junnitol fiqhiyankowol, ɓe inna ene, ko honde gorko mawɗo mo feetaa haangaaka yiidata e sonnaajo muuɗum ñalorma suumayee teɗɗan, tawa o yejjitaa, o faayaa, o faytaa, ɓe yiida haa ɓernde maɓɓe ɓutta dok, tawa fus waɗɗaaki ɓe, kaffaara waɗɗaaki ɓe. Ko honde? Mo lanndike ma ɗum, inna o gorko mawɗo ɗoo, hari ko seteejo nun, o taƴi sabu seteyaagal ngal, o hewtiri ñalorma. Alla waɗi o hewti, o tawi madan on no wonduno e ƴiiƴan fiilayru, no laaɓiti ɗon. Ma sonnaajo on laaɓita yeeso makko. Inna, e, mi laaɓi. A yaha o lootoɗaa heña. O yaha o lootoyoo. Ɓe omba baafal. Ɓe yiida. Hari debbo on no wonduno ƴiiƴan fiilayeeru, kanko o hooraa hari. Himo taƴi sabu ƴiiƴan ɗan. Oɗa no taƴi sabu seteyaagal ngal. Jooni non ɓe fof nganto ngon iwi. Ko ɓe taƴirnoo fii mun kon iwi. Oɗa ko sabu seteyaagal, seteyaagal ngal iwi jooni, ɓe hewti ka makko. Kono ko e nder ñalorma suumayee. Oɗa no taƴirnoo sabu ƴiiƴan, ƴiiƴan ɗan acci. Mo ɓe aftara li mujibin. Summa zala hadha al mujib. Jooni, ɓe wi'i ɓe yo hooru ko lutti kon e ñallal ngal, hiɓe anndi ngal ñallal ɗon, fii o hoori ngal, hatta o yoɓoya ngal. Ko fii honɗum? Ɓe inni lihtirami Ramadan, ko fii teddingol suumayee on. Wano anndirɗen, si tawii en anndugol suumayee on darike, ɓaawo en ittugol kooƴe ñande sikke, no fottana fop sattu wonde ko lutti ɗon e ñallal ngal ko yen jogito, ko yen hooru, ko fii honɗun nawndema en yoɓoyta ngal ñallal ɗon, ko sii teddingo suumayee on? Ɓe wi'i ɓeeɗa kadi ko non. Kono no serti. Wi'ɗen ko ɓuri sellude kon, kala taƴirɗo ñallal suumayee sabu ko newniraa yo taƴu ka shari'a, kon ko o newnannoo mo, kon ko wonnoo sabu o taƴi kon, ɗun iwi, tawi ñallal ngal lannaali, waɗɗaaki mo jogitagol ko lutti kon e ñallal ngal hoora, kono non ko ɗun ɓuri moƴƴude. Oo ɗoo moodi kaariijo artuɗo ɗoo, tawi no taƴirno sabu seteyaagal hewtitii, tawi sonna mun kadi no laaɓi nden ñande, ko ɓuri moƴƴude ko yo ɓe jogito ko lutti kon e ñallal ngal hara ɓe taƴaali. Ka teddingol suumayee on. Hollugol suumayee no jogii mirin. Tumbere ñalorma ƴettugol bireediwal ŋappaa. Wallaahi, ii, non hiɗa newnananoo ko ɓay fewndo nganto. So tawii ɗon ko fewndo nganto goɗɗo, e moodi kaari, hiɗo ñaam, ko mi seteejo. Ee, awa gasi. Kono moodi kaari ɗo ñaamude tumbe ñaama, hiɗon ka mooɗon. Ii, hari ko mi seteejo non. E ko ɗum mi taƴuno ton. Mi hewti kono ko jooni men atterri, men cippi ka aéroport, men ari ɗo. E kono hewti ka mooɗon moodi kaari. Ɗum hara on ti teddinaali suumayee on, kamɓe ɓe wiiri ni, kono ko wi'ɗen ɗoo ko, ɗum ɗon ɓuri sellude. O wi'i ɗoo, ومن أفطر, mo taƴi, لكبر, sabu nayewu, أو مرض, maa sabu nawnaare, لا يرجى برؤه, tanƴinaaka ndikkugol nawnaare nden, ɓee ɗoo, أطعم, ñamminay, لكل يوم, ñallal bee hooraangal, مسكينا, miskiino. Nayeejo mo waawataa hoorude, maa korkan tampinay mo haa feƴƴita. E nawnuɗo, nawnaare nde tanƴinaaka ndikkay, ɗoo wi'aama ɗum ɗoo taƴaama, oo ɗoo ko lajal habbi. Ɓee ɗoo ɗiɗo, ɓee ɗoo no newnanaa yo ɓe ñammin tun. Ɓee ɗoo ɓe waawataa hoorude hannde kadi. Ko honɗun lutti? Ko yo ɓe rewir Alla jawdi ndin. Ɗoo no yimɓe bus no falja ka nawnaare ɗoo. Kala nawnuɗo fayda, ko innay tun ko yo ñammin. Hay si no tanƴinaa o ndikkay nawnaare nden. Si tentini, si tawii nawnaare nden pooɗike haa tawi suumayee tawtay jooni, suumayee keso on tawtay jooni, suumayee kiɗɗo ñawlaaɗo. Eta suumayee ɗin tawtindir, yo mi etu. O woye. Ta etu de. Accu ɗon suumayee tawta, ñawloɗaa ɗon kadi. Ɓay tun e tanƴini ñande goo a ndikkay waawaa yoɓude, hay si ko ɓaawo duuɓi 5, ɓaawo duuɓi 10. Ko yaa habbo haa tuma ndikkuɗaa wo, yoɓaa ko ñawliɗaa kon fop, ɗi aggondirɗi fop, aggitiraa seeɗa seeɗa, hooraa nduu ɗoo, hooraa nduu ɗoo, hooraa nduu ɗoo kadi. Naa bee jokkindiraa, a waawi hoora fowto, hoora fowto. Kono non kala mo tanƴinaaka ndikkugol fes, oo ɗoo ko yo ñammin. Jooni non oo ɗoo mo tanƴinaaka ndikkugol, o kondaanaama. O wona haa ka hakkunde suuma, on suuma heɓa balɗe 15 tun o maaya. Ɗen balɗe 15 ɗon, ɗen ɗon o ñamminante ɗe, hii, puisque kanko fardu makko on non ko ñammingol asasan. O ñamminante ɗe. Wonaa yo hoorana ɗe. Ɓay kanko ko o yamiraa, ko o ɗaɓɓiraa, ko ñammingol, naa hoorugol. Idan yimɓe makko ɓen naa yo ɓe hooru, naa yo ɓe hooran mo. Ɓay ko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "من مات وعليه صوم صام عنه وليه," mo maayi tawi korka no fawii mo, o hooraano ka, yo jeyɓe mo ɓen yo hooran mo, oo ɗoo ليس عليه صوم، إنما عليه إطعام. Oo ɗoo naa korka fawinoo mo, ko fawi mo ko ñammingol. Idan ɓaawo non o ñamminaali haa o maayi, yo siɓɓe makko ɓen ñamminan mo. No serti, oo ɗaa kadi no nawnunoo, kono no tanƴinaa o ndikkay ko nawnaare nde tanƴinaaka o lutta e muuɗum. O maayi ñande 15 suumayee. Jooni ko ɗiɗo nawnuɓe marɗen. Ɓe ɗiɗo no ɓe maayi ñande 15 suumayee. Oo ɗaa ko nawnaare kondanaama, docteur ɓen inni oo ɗoo ndikkataa few. Nde nawnaare ɗoo. On ɗon ko yen siɓɓe makko ɓen yo ñamminan mo berɗe balɗe 15, kilo 15. Oo ɗaa no tanƴinano o ndikkay, fay no fellitano o ndikkay, kono juhi yimɓe ɓen ko o maayi e nde nawnaare ɗon kon. Oo ɗoo ko honɗun fawi yimɓe makko ɓen? Fuy fawaaki ɓe. Naa hoorugol, wonaa ñammingol. Fii honɗun? Kanko ko fawotonoo mo ko hoorugol. Kono ko honde korka kan fawotonoo mo? Ko so wi'ay suumayee maayi o ndikki, ɓorte ka o ndikki ɗon inne awa yoɓu non balɗe ɗe ñawliɗaa ɗen. Kono o ndikkaali. Idan kala non ñawlorɗo suumayee sabu nganto, ngon nganto ɗon iwaali haa o maayi, oɗo kadi haray fawaaki mo, fawaaki siɓɓe makko ɓen yoɓangol mo, ni ñamminangol mo. Jooni non on nawnuɗo ɗon, tanƴinaaɗo ndikkay, suumayee maaya, o wona ɗon wa lebbi ɗiɗi. O ndikka. Fes. Na moodi kaari ɗon anndi yo ñawli suumayee. Ii, de mi yoɓay si Alla jaɓi. Wona ɗon, o haama ɗon. A, haa donkin maaya. Donkin maaya. E, moodi kaari on yoɓataa. Jooni haa jombente. Fewndo ɗo no wuli. Jooni mi accu haa ɓuuɓa. No fewndo ɗo tawo, fewndo ɗo miɗo jogii, miɗo busy ni, miɗo jogii voyage go, miɗo jogii ɗum ɗo, miɗo jogii ɗum ɗo. Haa wonoya, way sabbordu paran tun, o waɗa accident, o maaya. Oo ɗoo maata wa alayhi sawmu. Oo ɗoo maayi, korka no fawii ka daande makko ɗoo, ko kanko salii yoɓugol. Ɓaawo kanko salii yoɓugol, oo ɗoo, karamokooɓe ɓen no yeddondiri si tawii yimɓe makko ɓen ko yo ɓe ñamminan mo, kaa ko ɓe hooran mo. Ɓuri sellude kon ko yo ɓe hooran mo, sabu umum kon maa kon man maata wa alayhi sawmu saama anhu waliyuhu. No Cheikh Albani e woɓɓe goo ɓe inni, si tawii wonaa, si tawii ko korka suumayee, wa ma wajaba li nafsihi, laysa ma awjaba al insanu ala nafsihi, innama huwa al wujub, wujubul asli. Si tawii wonaa neɗɗo on fawi hoore mum, ko korka ka Alla fawi fow, ɗoo ɓe inni kamɓe ko yo ñammine. O naayo o hoorane. Si ko korka ka o fawi hoore makko, o maayi, o yoɓaali ka, o waɗaali, ko oo ɗoo wi'a yo ñamminane. Sabu hadisi goo wi, "Man maata wa alayhi sawmu nadhrin, saama anhu waliyuhu." Mo maayi tawi no mari korka fodaari. Ndi o, korka ka o hooraano, oo ɗoo siɓɓe makko ɓen yo hoora mo. No serti, jooni no woodi ko wi'etee al wujubul asli, no woodi al wujub bil iltizam. Korka suumayee, ko Alla farli, naa an wi'i, awa mi anniike mi hooranay Alla lewru suumayee. Alla fawiino ma ɗum ɗon. Naam. Kono wano fewndo ɗoo ni, ko a waawi wi'ude jooni, Alla mi fodiima. Janngo e faɗɗi janngo e faɗɗiti janngo, mi hoorante. Ɗum ɗoo ko an waɗɗini e hoore ma. Ɓe wi'i si ko korka hara ko an waɗɗini ka e hoore ma, farli e hoore ma, aslan hari farlaaki ma, a hunnaali non fodoore nden haa a maayi, tele tan no woodi ka hunniraa fodoore nden, ko an woni welsindii, ko ɗoo kan no fottanaara e siɓɓe maa ɓen yo ɓe hoorane. Tayyib. O wi'i ɗoo, oo ɗoo nayeejo, ɓay nayeejo kan wonta hari ko nayeejo nun, kono Alla walli mo, o serti e nayeeyaagal. Nara o maayo. Hara ɗum no waɗe tono, hara no menen ɓe puri, hara meɗen welti, ha? Ne rowani hari ko ɓe nayeeɓe, kono hannde ɓe woni ɓe duuɓi 15, ɓe yiltori ɓawre, ɓawre. Yani, compteur on arti zéro. Jooni ɓe fuɗɗi kadi ko suka. Ala. Layta, wa hal yanfa'u shay'an laytu, layta shababa bu'a fashtaraytu. Kono la, hayhata, hayhata. Hayhata, honno ka Hamzi o wiino, hayhata yarta'ibu zujaju izan fa'a, wa ya'udu shaykhan fi shababil furhadi. Hayhata yanfa'u, hayhata, no gimol ngol de wiino, ayna ashabu lugha al qadima? Hayhata, la. Hayhata yarta'ibu zujaju izan fa'a, wa ya'udu shaykhun fi shababil furhadi. Wi fotuno, hara si binir ndin fusii ndi ñoototo. fotunoo, hara si biiniri ndin fusii, ndi suudondiray, ndi ɲootoo. Hara kadi no fotunoo, mawɗo on, o artay kadi o wona suka, e suka fewndo sukayaagal tigi, duuɓi 15 haa duuɓi 20. Kono ko fotunoo fotata hannde kadi. Idan, maadaama haray nayewu ngun kan artata, wonta on tigi wonta suka, oo ɗoo lanni, oo ɗoo ko yo ɲammin jooni. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Ibnu Abbas, o wi'i, o aaya ɗoo, ko faandaa ɗoo, ko nayeejo e nawnuɗo mo tanƴinaaka ndikkay. Ko ɓee ɗoo woni ko faandaa ɗoo, ɗun ɗoo no selli, ko nii o firiri kanko Ibnu Abbas e woɓɓe goo. Ɓee ɗoo ko haray ko ɓe ɲammin ɲallal bee ɲallal miskiino. Ɗoo, Alqur'aana wi'i, "Ta'aamu miskiin." Ɲaametee miskiino, happaaka ɗoo ko jelu. Ko ɗun waɗi hadiisaaji ɗin e aaya Alqur'aana ko wi'i ɲammingol miskiino. Innaali ko soƴƴingol mo, hirtina mo, innaali ko waɗangol mo rigara, wi'aali ko waggol futti, innaali ko waɗangol mo e buyon, ɗi to ɲammingol. Mutlaq. Idan jooni, yahen ka urf. ما أطلقه الشارع ولم يحدد فتحديده يعود إلى العرف. Si tawii shari on, waɗoowo shari on wi'i tun waɗee huunde, waɗee. Wi'aali ko nii waɗirton, maa ko embere ɗun ɗoo watton, jooni en yiltoto ka aada. Ene, si a jonni goɗɗo wa ɗun ɗoo o ɲaami, wi'ete a ɲamminii mo. Taban jooni, si a tami on tigi sayre wootere, a inni, ihi, a jonni mo o ɲaami. Ɗoo kon te a ɲamminii mo? Non, min o ɲammi, ɓe tamu men ɗon ba. Ɓay hay ɓe noddaali men, ɓe ɲammi, men heɓaali fus ɗon. Ko sayre wootere. Taban aada yaral wonde a ɲamminii. Kono si a ittinii mo kooƴe, a waɗi boofo, ko biftek maa e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo, o ɓanndi feccere bireediwal, waɗi kafe, waɗi ɓira ton, a jonnii mo, o yari, no hannde aɗa itti kooƴe, hari mi wayri ittirde kooƴe nii. Ɗun o kontaama a ɲamminii mo goy. Ko non si tawii a ɓannanii mo futti, o futti e muɗum, o ɲaami haa o wuyɓike, o tutti, ɗoo kadi haray konti a ɲamminii mo. No sella ka waɗanaa mo repas, wonɗo prêt, defaaɗo, o ɲaama, suwa ko coƴƴa, maa ko hiraande, maa ko itti ɗun kooƴe. No sella ka jonnaa mo ko defaaka kon, ko ɓennda, jonnaa mo kilo maaro. Ɗun kadi no sella. No fow haray konti a ɲamminii mo. وسن لمريض يضره. No yiɗaa hoorugol wonande nawnuɗo, tawa le korka kan lorray mo. Ka lorra ɗoo, ka waɗi itlaq ɗoo, لا يسلم له. No woodi lorraaji goo hewtotooɗi hooruɗo tawa yiɗaaka yo hoorudu e mum few. Yani hewtotooɗi nawnuɗo, afwan. No woodi lorraaji goo hewtotooɗi nawnuɗo si o hoorii, tawa kan lorra ɗon, bal haray hoorugol no harmani mo. Nawnuɗo tawa himo huli, si o hoorii, no gasa ɗun wona sabu makko. Maa o tilfoto haa o emba luttugol e muɗum. Oo ɗoo, الصوم عليه حرام. Few. On fotno waɗde qaydu on, yani, يضره ضررا ليس بالغا، لا يشق عليه. No anndaa si tawii on tigi no nawni, wonɗo e gastrite maa ɗuma, on ɗon ko o tampata kon, ko korka lorrata mo kon, no ɓuri cellen bellen mo fus muusataa ko korka lorrata ɗun. Ka no anndaa to ban korka lorra e hooruɗo. Wongol ɓorde bimbi haa kiikiiɗe ɲaamaali, yaraali, dakumitaaki. Tampere no ton, lorra no ton. Taban kono aljanna heɓortaa nii tun. Kono nawnuɓe ɓen kadi no ɓurdi, nawnaare nden tiiɗugol no nden tiiɗiri woo, ko non korka kan tampiniri mo. Aray no harmi e makko. Si tawii non ko nawnahun tosokun, ko pali, ko durma wa baahoy, ko ɗoyru, ko yani, ɓernde muusay seeɗa, si on ti wonoyi wano ka fana maa ka takko alansara, ɓernde nden ɗoo muusay, reedu fof gurugaranno. Kono mo ay hoorde. Ko oo ɗoo, saban korka kan lorririi mo sabu nawnaare nde. Ko yamaneejo, ko jeyaaɗo e Himyar, Bani Himyar, o wi, "Halim birru fim siyami fim safar." Kamɓe alif e laamu ɓe watta e mo miimu. As-sawmu ko am sawm ɓe wiyata. E lugha al-himyariya. Laaɗo jaabitii mo e haala ka o wowli kon tigi, o wi, "Laysam birru fim siyam fim safar." Yani, est-ce que hoorugol e seteyaagal ko e moƴƴere, ko e ɗiggere jeyaa? Laaɗo maaki o woye. Jeyaaka e ɗiggere, e moƴƴere, hoorugol e nder seteyaagal. Ɓeeɗa wi ɓay laaɗo maaki moƴƴere alaa e muɗum. Idan, hoorugol seteyaagal ko taƴugol ngol ɓuri moƴƴude. Ɗo ko ɓuri sellude kon, ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ko ko ɓuri mo newanaade o. Si tawii korka kan no newanii mo moƴƴi, sonja alaa, wano voyage ji jooni ko e vol wonɗaa e yaade e Airbus A380. Hara kadi ko first class, ma business class. Machallah, a waaloto foccoɗaa. Awa, no ɓuuɓi, no ɓunni, hay ngal dimbataa ko fayda. Fayda no waasi ko e hôtel wonɗaa. Yani avion je goɗɗe goo, ɓe inni o ko fundugun alal hawa, maa ko qasrun fil hawa. Yani ko hôtel wonɗo ko hoore weeyo. Tawa ko woni ka hôtel, ko woni piiji ɗin fof no nder ton. Si ko sifa ɗon ɗo, a hoorugol ɗum ɓuri moƴƴude. Si tawii satteende no e muuɗum, ko yawgol, ko seppugol, ko e ley naange, maa ko e oto goy kono ngal klimatisaaka, ndugguwi, ko yaagol ɗo e tarawje nokke leyɗe goo ka mi anndi. Ndugguwi e gayɗe e goƴo gaƴaare, tampere, nguleendi, lakkere, sonja no woodi e muuɗum, ɗo taƴugol ngol ɓuri moƴƴude. Idan ko alhaali seteejo on ndaaretee, si inne ko hoorugol ɓurmaa moƴƴande, kaa ko taƴugol ɓurmaa moƴƴande. Oo ɗoo lanndinooɗo Nelaaɗo hari mo tampi haa Nelaaɗo maaki, jeyaaka e moƴƴere e ɗiggere hoorugol ko seteejo. Ɓay on yii alhaali on oo ɗoo, tampere no woodi e muuɗum haa. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati." Taw ƴettu juuɗe mooɗon naadon ka mayde woni maa ka tampere woni. Dalil ɗum ɗo, Jaabir o inni, "Safarna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu wa sahaba minna sa'imun wa minna muftirun. Lam yu'ibi sa'imu al muftira wala al muftiru sa'ima." O wi, "Menen e Nelaaɗo, menen sahaba, buy men setodi e Nelaaɗo. No woodi e amen hooruɓe, no woodi e amen taƴuɓe, ɓe hoora. Ɓe hoora ɓen, aybinaali hooruɓe ɓen. Hooruɓe ɓen, aybinaali ɓe hoora ɓen. Gooto kala no jokki haaju mum. Ɓe anndi mo, ɓe anndi ko ɗo, kañum ko ɗum ɗo ɓuri ɗum moƴƴande." Si tawi on tigi tampay, ko taƴugol ngol ɓuri moƴƴude. Si on tigi tampataa fes, ko hoorugol ngol ɓuri moƴƴude. "Wa in nawa hadirun sawma yawmin summa safara fi asna'ihi falahul fitru." Si tawi neɗɗo anniyike hoorugol, tawa himo ka makko, o ƴetti décision wonde o hooray, o hoori haa e hakkunde ñallal ngal, tun o yahi. No sella ka o taƴoya. O fuɗɗori ñallal ngal hoorugol hari mo ka makko. Haaju yani mo e seteyaagal. Yalli wiyata jooni, "Ɓay tun mi anniyike hoorugol ngal ñallal ɗo, mi alaa e setaade. Ɓay si mi setike, mi taƴay." Ma o, ɓay jooni miɗo anniyinoo hoorugol, jooni seteyaagal ngal yanti, mi yahay, mi setoto, kono non mi taƴataa de, ɓay ko mi fuɗɗori ñallal ngal anniye korka. Ɗum ɗo ɓuri sellude e ko wi'aa ko. Ari e sahaabaaɓe bus, fillaaɓe maɓɓe, wonde e no sella ka fuɗɗora ñallal anniye korka e suumaye, anniyoɗaa wonde a hooray, hiɗa kama. Haaju yana a setagol, setoyoɗaa, taƴaa. Ka fuɗɗoode ɗa anni hoorugol, kono ka a timminoyaali. No sella, sahaabaaɓe bus ɓe waɗi ɗum. Jeyaa maɓɓe Abdullah ibn Umar, sikki Abu Darda, Abdullah ibn Mas'ud. Ko yarto won sahaabaaɓe njowo maa njeego fillaama e maɓɓe, imma konngol ɓe nano dagii ka fuɗɗora ñallal ngal anniyee hoorugol hiɗa kama a anniyanooki voyagegol few, kono haaju yanoya e a voyagegol e nder hakkunde ñallal ngal, voyageoya no sella ka taƴoya. Woɓɓe waɗu kañum. Ɗon ɗoo ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe woɓɓe inni o woye ɓay tun a anniike yaka ma a anniike ngal ñallal ɗoo a hooray ngal. Wono haa wano e 10 heures, 11 heures, haaju yaniima voyagegol. A voyage, na ya taƴu ngal ñallal ɗon. Jooni haray heddike janngo. Si voyage on no continue e balɗe, awa ɗen balɗe luttuɗe. Kono ngal ñallal ngal fuɗɗorɗaa hoorugol, na ya taƴu ngal ɗon. Sella ka taƴa few. وإن أفطرت حامل أو مرضع خافا على أنفسهما قضتا فقط. Waddi masala goɗɗo goo, o wi'i sonnaajo sowiiɗo e sonnaajo muyninoowo, si ɓee ɗoo hulanii hoore muuɗum, korka kan wota ɗum ɗon wonu sabu ɓe maaya kamɓe, maa ɓe nawna, yo ɓe taƴu. Ɗoo ɓe yoɓoyay tun balɗe ɗe ɓe taƴi ɗen. Ɓay ko fii ko hulangol hoore mum, naa fii ɓiɓɓe dey. Taban no fottana wonde sonnaajo sowiiɗo, sonnaajo muyninoowo, si ɓe tawii ɓe tenata korka kan sabu ɓandu maɓɓe ndun tigi, no sella ka ɓe taƴa. Ɗum ɗon no fottana. Heddii ko honɗum fawoyii ɓe yeeso? Ɗoo, kanko o ƴetti ɗoo wonde ko fawoyii ɓe yeeso ko yoɓoygol ngol tun. Woɓɓe goo wi'i, ka Maalikiyankooɓe, konnguɗi tati no ɗoo. Woɓɓe inni ɓe yoɓay, ɓe ñammina. Woni konnguɗi ɗiɗi. Ɗoo konngol aranol ngol ko ɓe yoɓay tun, ɓe ñamminoyta. Konngol goo ɓe yoɓay kadi ɓe ñamminay. Tammol ngol ko ɓe ñammin tun ɓe yoɓataa. Wi'ugol ɓe ñamminay tun ɓe yoɓataa no fillaa e sahaabaaɓe ɗiɗo, Abdullah ibn Abbas e Abdullah ibn Umar. Wi'ugol ɓe yoɓay tun ɓe ñammintaa no fillaa e Abdullah ibn Abbas, ko riwaaya makko ɗimmo. Ko ɗum woni konngol fuqahaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Maadaama ko ɓe hulani ko hoore maɓɓe, naa fii ɓiɓɓe wonɓe ka reedu maa wonaa ɓe muynineede. Ko ngol konngol ɗon ɓuri sellude. Taban masala on, wano Cheikh Albani e woɓɓe goo e zahiriyankooɓe, hiɓe ƴetti ko fillaa kon e Abdullah ibn Umar e Abdullah ibn Abbas, wonde ko yo ɓe yoɓu, wonaa yo ɓe ñammi. Ɓe dallinori kadi hadiis kan Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "إن الله وضع عن الحامل والمرضع، عن المسافر والمرضع، عن الحامل والمسافر شطر الصيام." شطر الصيام. Mi yejjitii hadiis on ko honno ardi. شطر الصيام, so wonaa mi faayi. وضع عن وضع عن الحامل. Yejjiti nasso on. وضع عنهما الصوم وشطر الصلاة. Kono istidlal maɓɓe on, fuqahaa en no jali ɓe ɗon seeɗa, awmiiɓe. Sabuna ɓe ƴettu juzu goɗɗo goo, ɓe ronki ndaarude oya. Maanaa ko Nelaaɗo maaki ɗon, Alla ittanii ɓe, ko ittanii ɓe fewndo ɗon. Hoorugol fewndo ɗon ngol, Alla ittanii ɓe. Kono non naa yoɓoygol ngol. Ani ko ɓuri sellude kon wonde kamɓe ɗoo, kanko oo ɗoo muyninoowo e sonnaajo sowiiɗo on, si ɓe hulanii hoore maɓɓe, e si ɓe hooridii e muuɗum, ɓe hulanii hoore maɓɓe ta ɓe maayu maa ta ɓe tampu, ɗoo hiɓe wattida e nawnuɗo, ko konti nawnuɗo. Ko rewna e nawnuɗo on, ko ɗum rewntee hoore maɓɓe. Ko rewna e nawnuɗo on, ko dagagol, taƴugol fewndo ɗon, kono yoɓoya. Mi ɗaɓɓitano e naso hadis mo ɓe addi on. Kono nde wonno ana la, mi convaincaaki e konngol maɓɓe ngol few. No waawi goɗɗo inna, ko konngol sahaabaaɓe. Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas. Tawi, yani, konngol sahaabaaɓe, Tentinii si ari luutondirgol hakkunde sahaabaajo e sahaabaajo, si a ƴettii ngol ɗaa, min kadi mi ƴetta ngol ɗaa. Ay ko sahaabaajo wowli ɗaa, min ɗoo kadi ko sahaabaajo wowli. Alaa ko ɓurɗaa mo. Ko ɗum waɗi Imaamu Shaafi'i o wi'i, si tawii ɓe yeddondiri kamɓe sahaabaaɓe ɓen, men suɓoto e konnguɗi maɓɓe konngol ngol men tawi ko ngol ɗoo men convaincu e mum woo. Men yaltaa e konnguɗi maɓɓe ɗin. Si feƴƴi e maɓɓe, ari e taabi'ina en, Ibrahima Nakha'i, Sa'id Musayyib, o inni, "Fahum rijal wa nahnu rijal." Jooni non, si tawii konngol sahaabaajo gooto o wowli, heɓaaki sahaabaajo goɗɗo goo lunndiiɗo mo, yalli konngol makko ngol ko hujja? Ka usul no yeddondira, no waawi ngol wona hujja. Si heɓaaki hay nokku e dalilji ɗin, nokku ko lunndii konngol makko ngol, wonaa e umumat, wonaa e qawaidul kulliya, haray konngol makko ngol ko hujja. Kono si konngol makko ari luutondirgol e umumat, ma e qawaidul kulliya, haray konngol makko ngol naa hujja. Wa alayhi, ko nde wonno umumat ko anndaa kon mo ñawlike suumayee ko yo yoɓu. Ko ɗum ɗon woni ko anndaa kon, ɗum woni qaayida on. Nawnuɗo on so ñawlike yo yoɓu. Seteejo on so ñawlori sabu mum yo yoɓu. Idan ɓee ɗoo kadi, si ɓe ñawlike sabu muɗum, si iwoyi ko sonnaajo sowinooɗo, o jibinoyi, o ñawlori sabu sowagol ngol, o jibinoyi, jooni o hettike fen, yo yoɓu. Ko non muyninoowo. Tayib, o wi, "Wa ala waladayhima qadata wa at'amata li kulli yawmin miskinan." Si tawi non ko ɓe taƴiri kon ko sabu hulangol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, sonnaajo sowiiɗo on kanko, imo anndi telen cellal makko ngal, telen makko o mara problème few. Kono, masalan, docteur ɓen ina, si a hoori ɓiraaɗan ko alimentation boobo on ka nder reedu fanɗay, no gasa ɗum ɗon wona ko o heɓoyta kon, quantité ko heɓata kon, taa ɗum ɗon waawataa mo wurnude. Wona e nourriture makko on mankoyay, no gasa ɗum waɗa haa reedu ndun bona. O ina ndaara le min, mi hooray ɗo fus, alaa lan, hay huunde, alaa lan e muusude, mi alaa e tampude, mi alaa e ɗumannaade fus. Naa fii ma an. Ko fii boobo on ɗo ka nder reedu on. O ina awa jooni, awa mi taƴu. Nde ɗo ko taƴiri ko fii boobo on. Ko non wonɗo e muyninde on kadi, o tawa si tawi o hoori, ɓiraaɗan ɗan mankay ka enɗi haa feƴƴiti. Jooni non, boobo on imma, boobo on alaa jaɓude ñaamude ñaameteeji luttuɗi, ɓiraaɗan moƴƴinaaɗan ɗan, maa Cerelac, maa Guigoz, maa ɗum ɗo e ɗum ɗo. O alaa ñaamude fes, ko ɓanna on, kanko endu neene makko ndun tun. Maa ɗum himo jaɓa ñaamude kala ko adda o ñaamay, kono ko soode alaa. Ko miskinɓe Alla e dow daande mum, heɓaaki hay nokku ko soodiree ko boobo on ñaama. Heddike jooni ko endu ndun tun. Oo ɗoo, si tawii wano docteur ɓen maa kanko tigi tajriba ndaari, taama si o hoori, boobo on heɓataa ko ñaama, o weelete, o tampay, o lettoto, oo ɗoo kadi yo taƴu. Ko honɗum fawi ɓee ɗoo ɗiɗo? Ɓay ko ɓe taƴiri naa fii maɓɓe kamɓe, ko fii goɗɗo. Huna al iftaaru li ajli al ghayr, la li ajli an nafs. No wa'i ɓee ɗoo ɗiɗo, no wa'i jooni yi'en goɗɗo no yooloo. Innen oo ɗoo, bee o ƴawne. Fii ƴawnugol oo, hooruɗo waawataa fubbaade ɗo ƴawna oo ɗoo, bee goɗɗo taƴa, yara, maa ñaama heɓa doole fii waawugol ƴawnugol oo. Inna jooni yo goɗɗo taƴu fii no o eta o ƴawnira oo ɗoo. Ɗo o taƴi, kono naa fii makko kanko, naa hulangol hoore makko, maa nawnaare makko kanko, fii goɗɗo. Mi al iftaaru li ajlil ghayri. No, ko selli kon ko, si tawi ko fii dandugol kii wonkii ɗoo, yo goɗɗo taƴu. Yo taƴu o danda wonkii kii. O yoɓoya ñallal, kaffaara fawaaki mo. Kono ngal ñallal ɗon o yoɓay ngal. Ɓee ɗoo kadi ko wano non. On ɗon taƴuɗo fii dandugol wonkii, o ñammintaa. Few, ko yo yoɓoy tun. Idan ɓee ɗoo kadi, kamɓe ɗoo ɓe inni o ɓe, kono ɓe yoɓay, ɓe ñammina kadi. Ko selli kon, Ɓe yoɓay tun, kono ɓe ɲammintaa, hay si ko fii ko ɓiɓɓe maɓɓe. Qiyaasan e oo mo wi'uɗen ɗaa. Ko ɗon kanko o wi'i ɗoo, "Wa ala waladihima qadata", ɓe yoɓay, "wa at'amata li kulli yawmin miskina." Khulasatul qawli on, fii sonnaajo sowiiɗo. E sonnaajo on ɗo e muyninde. Suumayee hewti, tawi si ɓe hoori, imma kamɓe e hoore maɓɓe sonjoto, maa kamɓe sonjataa ko woni, kono ɓiɓɓe ɓen sonjoto, soit ko ɓiɗɗo wonɗo ka reedu maa ko wonaaɗo muyneede on, no newnaa yo ɓe taƴu, ɓe ɲawlo, haa ɗum ngun nganto ɗon iwa. Si ɓe taƴi, ɓe ɲawlike, ngon nganto ɗon iwi, ko honɗum fawii ɓe? En wi'i ɗoo konnguɗi tati no ɗon, maa konnguɗi nayi. Konngol goo ko fawii ɓe, ko yoɓugol tun. Fuu jokkaa ɗon, ko yo ɓe yoɓoy. Ko ɗum ɗoo ɓuri sellude. Konngol goo, wonde ko yo ɓe ɲamminoy tun, naa yo ɓe yoɓu. Konngol tammol ngol, ko yo ɓe yoɓu kadi ɓe ɲammina. Konngol nayaɓol ngol ko senndindirgol hakkunde sowiiɗo on e muyninoowo on. Sowiiɗo on, so taƴirii sabu ko o sowori kon, oo ɗoo ko yo yoɓu tun o ɲammintaa. Muyninoowo on, ko yo yoɓoy o ɲammina. Ko waɗi muyninoowo on no waawi heɓugol ko dankora boobo wonɗo yaasi, ɗum ɓuri welde fii e ɗi heɓugol ko dankora boobo wonɗo ka nder reedu. Boobo wonɗo ka nder yaasi, yani no waawi goɗɗo okkora mo pootiiru ɓira, heɓa ko ɲaama. Ko ɗum ɗon, ngol konngol ɗon ɓe senndiri hakkunde reedujo on, kañum e muyninoowo on. No annda kadi reedujo ko sonjotoo kon, ɓeyɗo wonɗo e muyninde sonjataa kon, sonjaa ka. Woɗa tuure, nawnaare, ɗoo no muusa, ɗoo no ɗumanno. Kono wi'uɗen ko ɓuri sellude kon kamɓe ɗon ɗiɗo non. Si ɓe taƴi, suwa ko fii maɓɓe kamɓe, maa ko fii ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ko waɗɗii ɓe ko yoɓoygol tun, ɲammingol alaa. Wa man nawa sawma summa junna, mo anniyike korka, refti non o feeti, non ɗo ɗum. Mo anniyike korka, o feeta non. Aw ughmiya alayhi, maa o faɗɗe jami'an nahaari, ɲallal ngal fow, wa lam yufiq, tawa o hettaaki maa o finaali juz'an e peccum minhu e nder ɲallal ngal, lam yasihha sawmuhu, korka makko ngal sellaali. Mo anniyike hoorugol jemma, ka fajiri ni feerata ɗon, feetere nanga mo. O feeta fen, haqqille ɗen yaha fes. O fina tawa ko woni e gerde ko, kono nangi moodi kaari. Ma o ɓortinoke conci ɗin, himo yaara ni. Ma mo yaha mo ɗumanno ka ɲooge, ma mo yaha mo kambana otooje ɗen ka laawol. Nange mo, ɓe nanga mo ɗon, ɓe jogoo mo, ɓe dumba mo ɗon. Haa kiikiiɗe, tun o hettoyo. O ɗiwta few. Yani feetere nden iwa fes, hakke kin arta. Ɗo ngal ɲallal ɗo, fii kala haa o ɲaamaali, o yaraali ɲallal ngal fow. Hari le himo annino hoorugol jemma, kono ɓay tun ɲallal ngal fop himo feeti. Ngal ɲallal ɗon, korka makko kan sellaali. Kono kanko feetuɗo on, ngal ɲallal ɗon o yoɓataa ngal fes. Amma o faɗɗaaɗo ɗo, jooni o annike o hooray janngo. Wona haa ka hoore subaka faɗɗere ƴetta mo. O naata koma. Haa futuro heewa. O ɗiwtaali. Futuro heewoya, ka geeƴe ɗen juultee ɗon tun o ɗiwta. O immo. Imma ko lekkele o waɗana pikiirji e ɗuma, ma oxygène, ma ko wayta on non, o ɗiwta. Kono ɲallal ngal fop, o anndaa e huunde. Oo ɗoo, ɲallal ngal boni. Kono non o yoɓay ngal. Ko ɗon sendi hakkunde feetuɗo on e faɗɗaaɗo on. Ndi faɗɗaaɗo, himo yamiraa yo waɗu. Kadi faɗɗaaɗo haqqille ɗen iwaali few. Ɗe dirtu tun seeɗa. Ko fiilo seeɗa débranché. O wi, "La in naama jami an nahaari." Naa si on tigi ɗaani ɲallal ngal fow. Si ko ɗoyngol, o ɗaani ɲallal ngal fop, korkan bonaali. Mo anniike hoorugol ado fajiri feerude. Ka fajiri ni feerto ɗon, o ɗaano. O ɗaano ɗon haa futturo heewa. O finaali fes. Ɗaɓan no waawi jooni hara on tigi no yahi balɗe fof himo dogude, ya, o ɗaanaaki. O hewtoya, o feƴƴa o waalo, takko subaka. Finoygol tawa no hunteede. Ɗo korka makka no selli. Ko ɗum o wi ɗo, "Wa yalzamul mughma alayhi al-qada'u faqat." No waɗɗii faɗɗaaɗo on yoɓoygol ngol tun, yani o ñamminta. Ɗo faqat on ɗo ko yilti ko ka qada, yiltaaki wonde haray, yiltaaki wonde haray ko mughma alayhi on tun woni ko yoɓata. Tabo o faqat ɗo, yani wa yalzamu, ko fotno ibaara ɓurɗo fewde on, wa yalzamu alqadaa almughma alayhi. Faqat, yani lal majnun, la man junna. Yani ko o ɗo ko faɗɗaaɗo on tun wi'aa yo yoɓoy. Andi o addu faɗɗaaɗo e feetuɗo. Ɓay o man nawa sawma summa junna aw ughmiya alayhi. O addu ɓe ɗiɗo. Jooni non o faalaa wiide ma wonde ɓee ɗoo ɗiɗo ko hombo e maɓɓe wi'aa yo yoɓoy? Ko faɗɗaaɗo on tun. Ko faɗɗaaɗo on tun, bi maanaa feetuɗo on kañun, si on tigi feetii ñallal ngal fuu, ko goonga korkan boni, kono oo ɗoo wi'aaka yo yoɓoy. Sabu mo alaa hakkil, o farlaaka. Amma faɗɗaaɗo on mo mari hakkil, ko woni hakkil ki fen ɗon no wirni, oo ɗoo himo yamiraa. Fewn ɗon o sellat, o waawataa waɗde goy fewn ɗon, no way wano fiiliiɗo, maa wonɗo ƴiiƴan jibingol. Ɓe waawataa waɗde fewn ɗon korka kan, kono ɓe yoɓoyay, ko non faɗɗaaɗo on kañun kadi. Jooni en jogii tato, ɗen jogii faɗɗaaɗo, ɗen jogii feetuɗo, ɗen jogii ɗaaniiɗo. Ɗaaniiɗo on, ñallal ngal fow, korka makko kan no selli. Faɗɗaaɗo on, ñallal ngal fow, korka makko kan boni, no waɗɗii mo yoɓugol. Feetuɗo, ñallal ngal fow, o ndikkoy, korka makko kan boni, kono waɗɗaaki mo yoɓugol. Si tawii non ko on tigi ka faɗɗere o faɗɗaama, kono o ɗiwtoyi e nder yoga e ñallal ngal. Wi'en ɓorde bimbi himo faɗɗaa haa e fanaa. O ɗiwtoya non. Ɗoo, ko lutti ɗon kon haa futuro himo, ko ɗiwtuɗo, huunde nanngaama. Ngal ñallal ɗon ngal bonaali. Fuqahaa en no addi ɗon konnguɗi wonde si ko feccere ñallal ngal, ko tataɓal, ko ɗun ɗoo. Ɓe si feƴƴi, si ɓurti, so faɗɗaama ɓuri feccere ñallal ngal, hara ñallal ngal boni. Si ko gaani mun, hara la, si tawi tun woodi o ɗiwti e nder seeɗa e nder ñallal ngal, hara ngal ñallal ɗon ngal bonaali. ويجب تعيين النية من الليل لكل يوم واجب. Si darɗen ɗoo nani, fii kala. خلينا نتوقف هنا. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen kon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Naam, so. Naam, Cheikhana, yalli sharia on no happi wano nayeejo, tawi ko sabu nayeejo ko haa duuɓi jelu happa, kaa ko e nder alhaaliiɓe ɓe ndaare? Ɗo anndi sharia on si tawi wi'i oo ɗoo masalan nayeejo, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, wonde ko nayeeɓe ɓen happana nayewu e haɗayngu korka kan, happanaaka duuɓi. No woodi ɓe duuɓi 80, 90, hiɓe selli, ɓe waawi hoorde hay fus. Kamɓe e mo duuɓi 15 no fota ter. Ɗun ko alhaali. No woodi ɓe duuɓi 65, 70, tawa nayewu ngun fooli tiiɗi, tawa si ɓe hoori ɓe tampay haa feƴƴiti. Yani ɗoo ko alhaali on ndaarete. Si tawi ko nayewu ngun, si nayewu ngun fewndo woo e duuɓi ka woni, si nayewu ngun haɗi on tigi, tampini on tigi korka kan haa o newnanaama, yo etu. Naam. On maaki jooni, neɗɗo voyage-uɗo, maanaa o ɗaanaaki balɗe ɗiɗi, o hewtiti o e ñallal ngal fof himo ɗaani haa futuro. O maaki korka makko kan no selli. Gasi. Jooni non, neɗɗo ƴettuɗo engagement fii piiji ɗiɗi, o ƴetta o inna jooni miɗo ɗaanaade ñallal ngal fow fii wota mi tampu. Hara ko kanko ƴetti on engagement ɗaanagol fii wota o anndu korka kan fii taw tampu. On goo. Maa yahay ɗo kereya fijindaaru nii ka fijetee wano juugol dambe ko nannditata e muuɗum fii wota so'u korka fii yo tan on ñaamo hara o anndaani. Ñaawoore ɓee ɗoo ɗiɗo. Ɓee ɗoo ɗiɗo ñaawoore maɓɓe nden, ɓe jogii bakkaatu sabu julɗeele ɗen. Maadaama ko on tigi créé fii wota o juul, ɓay si on tigi no, so ɗaanike, ɗin ɗo waqtuuji ɗi feƴƴe. Sabu anngal juulugol waqtuuji ɗin fewndo majji, jogii on bakkaatu ɗon. Si ɗaa ko fijindaaru ndun fii ñaamugol on tan ɗon fijindaaru ndun, emo jogii bakkaatu bonnugol tan on hara naftoraali mo hay huunde. Kono korka no selli. Ka sellugol korka kan o wiyataake jooni ko yo, ngal ñallal ɗon ko yo yoɓitoy ngal. Kono baraaji ɗin hara no fanɗi haa feƴƴiti. Jooni kere, ma si on tigi ƴetta, min ƴetta lekkeele, woodi lekkeele goo ɗaninayɗe. O inna jooni on tigi ƴettu lekki ko ɗaanora fii wota o so'u heege. Ƴetta comprimé, tawa on tigi no waawi ɗaanaade 12 heures de temps, 13 heures de temps, fii wota on tigi so'u heege. So o ƴetti ɗum ɗon, naam, haray ko hombo joyi ɗon, my love? E sonnaajo on ɗon ne. Naam, haray korka kan no selli. Ka sellugol korka kan wiyataake yo filto ñallal ngal, kono haray baraaji ko gokku tun ni o mari ton. Gokku, ani no woodi ko wiyetee al afdal wal ijza. Ko wiyetee yoni, yani, yaltina on tigi dampere. Ɓe imano men ɗon tun, us. Ɗum wiyetee al ijza. Yoni, kono yarni baraaji no woodi e muɗum, baraaji ɗuuɗa. Kono non haray wiyataake yo fillito ñallal ngal. Ustaz, naane ɗum maaki, si on tigi annike hara on tigi hoora bimbi, voyage ngol yalira on tigi. Ɗon haray, ɗon ɗon yalli. Tawi non hara ko kanko anniyino, o taƴa biye o wano, voyage ngol ngol suumaye mo anndi ɗum ɗon. Donc, o hoora ñallal ngal fof haa wano e 19 heures, hara ka o leydi ka woni ɗon, taƴaama o wano e 20 heures 30. Donc, avion on no immoo ɗon, o hoori ñallal ngal ɗum fof. Donc, ɓe voyage ɗo wano leere, si tawii taƴugol yona ka ɓe yehi ɗon. Ɗon haray ko wonno ko yo anniyo ngal ñallal ɗo ɓay ko nden ñande o hoorata. O voyagata. O taƴa ñallal ngal kaa ko yo hooroy, ɓe hinnoy, immoyde ka avion. O taƴoya ton. 1 heure de temps, on suma di o taƴoya. Taban fellutuɗo voyage ay nder ñallal ngal. Dagantaako mo ka o taƴa si wonaa e nder voyage on. Jooni fii miɗo anndi miɗo waɗi réservation hannde e 13 heures e Emirates fii voyage gol. Ɓe nata jooni awa ɓay hannde ɓay mi taƴoyay si Alla jaɓi, accu mi itta kooƴe yandi ka an ɗo ɓe ɓannana mi ɗo mi itta kooƴe sellata situation. Woni non ko ɓuri ɗuuɗude kon e ñallal ngal feƴƴi himo hoori, mo anninoo hoorugol. Ko fii honɗun o taƴanoyta? Jooni en aroyay jantagol, est-ce que korka no bonira fii anniyee taƴugol tun? Hara on tigi taƴaali. Kono o anndi yo o taƴay yandi, mi ronki hoorugol. Anniyee on tun no bonna korka, bonnata korka, en ara ɗun yeeso, inchallah. Oma ɗon ɗiɗi ɗon. Jooni o faɗɗaaɗo ñallal ngal fow, julde makko nden, o yoɓay rek, o yoɓataa nde. Go'aɓal ngal non. Ka ɓe lanndiɗaa, jooni si goɗɗo iwii ɗo, no yaada tan Amérique ga. O iwii ɗo mo hoori. Ko kontata ka o iwi ga ɗon, ko ɗon sa'a o iwi ka julde o futuro o tawi ɗon ka ko to o kontata ka o woni yahugol ton. Ɓeɗo lanndi jooni wano faɗɗaaɗo, wi'ɗen faɗɗaaɗo ñallal ngal fop, ngal ñallal ɗon haray korka makko kan bonii, o yoɓoyay. Jooni no ɗin waqtuuji feƴƴuɗi ɗon, o yoɓay ɗi, o yoɓataa ɗi. Waqtu mo o ɗiwtoyi e mun on non, o yoɓay mo. Wi'en jooni on tigi ɗiwtoyi e 22 heures, 0 heure, 3 heures du matin. Ko ɗon o ɗiwtoyi. Haray futuro e geeƴe, o juulay. Si o ɗiwti e futuro e geeƴe. Si o, yani ko non, kono fana on e alansara on, ɗin non haray waɗɗaaki mo yoɓugol ɗi. Si tawi o faɗɗano kadi ado subaka on, ado fajiri ndin feerude, haray subaka on wo, fana wo, alansara wo, haray waɗɗaaki mo. Ɗon haray mo, comme nde o ɗiwtoyi e waktu mum on, wiyete fana e alansara, ɗi kafi waktu darura. Futuro e geeƴe no kafi waktu darura. So o ɗiwtoyi ɗon ado fajiri ndin feerude, beru ko darɗe jowi juuletee, haray waɗɗike mo juulugol futuro wo geeƴe wo. Lanndal maɓɓe ɗimmal ngal jooni, si a humii en, a fuɗɗike hoorugol ñallal ngal e leydi. A eggii ɗon, a yahi e leydi goo. Tawi non mutugol naange ngen e fuɗugol magge, leydi ka iwɗaa ɗon e leydi ka yaataa ton no seedi. Jooni ko kontata ko ka iwɗaa ɗon, kaa ka yaaɗaa ɗon. Ka yaaɗaa ɗon kontata. Si tawi ko funnaange yaaruɗaa, ka yaaɗaa ɗon futuro heeway ton, tawa ka iwnoɗaa ɗon futuro heewaali. Jooni ko yaa habbo haa tuma futuro heewi ka iwɗaa ɗon, ka sulliɗaa ɗon, ka ɓay ɓee to kañum futuro heewi, jooni on barkondiray ɗon, on barkondiray. Kono si ko ley gaa yaaruɗaa, hirnaange, ka sullinoɗaa ɗon, ka iwɗaa ɗon, ɓen ɗon futuro heeway ka maɓɓe, tawa onon to futuro siwaa heew. Jooni a innay ɓay ɓe mi sullodunoo ɓen, ɓen kamɓe ɓe huntaade yo mi hunto. Fewndo ko mi yaano ɗo Amérique, ko e suumayee mi yawnoo, ko leere 10 e telen, leere 17, 18 mi hoori nder ñallal ngal. Parce que leere 3 no hakkunde meɗen. Ton hara ko aadi on. Kamɓe non ton e on tumati suumayee ko leere 15, 15 woni ñallal ngal. No ɓeyditi. Feppondir fewndo ka ñalle ɗen juuti haa feƴƴiti. Kono ko tuma on naange muti ton, lan maaki, "إذا أقبل الليل من هاهنا وأدبر النهار من هاهنا فقد أفطر الصائم." Fannin futuro on iwraali ga, ga niɓɓiti, ga niɓɓiti, naange mutiri ga, haray on tigi ko yo hooru. Maadaama feƴƴaali leere 24. Si tawi no feƴƴitay leere 24, no yo on tigi ndaaru e leydi ɓurndi ɓattaade ɗon, ka tawata ɓen ɗon ɓe futuro heewi ka maɓɓe taƴa. Yani wonɓe ka qutbuuji ɗin, ɓe tawata, yani ñallal ngal no waawi wonde lewru, fof ko ñallal, naange ngal ɓe reeni nge. No waawi wonde lebbi 2, no waawi wonde lebbi 3. Selon non tigi muutoroyi e qutbu on wo. Ɓee ɗoo, yani no gasa o wowloyay fii maɓɓe. Almuhim ɓen ɗon ko yo ɓe ndaaru leydi ɓurndi ɓattaade ɓe, tawata jemma e ñalorma on no lontondira, ka woni 24 heures o, wona e jemma ma ñalorma, ɓe jokka ɓen ɗon. Woɓɓe inni ko ɓe ƴetti leere 12, 12. وبالله التوفيق. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.